kɔn te ci ben tuɔɔk rɛydɛ. Mëë ca thany ciɛ accept kä why? Yes. Kua ca accept kɛ tëë ca mat. Very good. Ji̱n ci thuɔ̱k. Ci riɛn gua yɛ lat. Okay, now ji̱n ci bi ben la Kitgwang. Mëë bi ben nhɔk ni Kitgwang. Mëë bi ji̱ ben altered kä peace ëëdan ëë ci thany ko peace ca thany ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca thany ɛ ɣöö bi na wä kä Juba. Ba peace ba wä implement kä the area where the problem occur. Now, tëë kɛ nɛy ti ca is which. Ɛ ɣöö nɛ ɛn ɣöö ci wä kä area of the peace agreement gua̱a̱m ba wä implementing. Ɛ luɔt ɛn ɣöö ci surrender. Kä ji̱ puɔ̱nydu ko ɣän go̱rɛ jɛ lanɛ jɛ gɔaa babadä. Cu rɔɔdu märɛ bar. Ala wä ko peace ca dee lat kɛ telephone. Min kulɛ ben thiay kɛ ji̱, ji̱n gat in diɛw. Leave alone Gatwec Dual. Jɛn ca lat ɛ ɣöö bikɛ leaders bita parties. Kɛn parties to the agreement should go to the area where the peace should be implemented. I̱ bikɛ wä thi̱n. Min kulɛ bä thiay kɛ ji̱ kä ci nɛy tin kɔ̱kiɛn cikɛ wä lo̱w ni ɣöö ci Riek Machar wä ɛŋu lo̱w jɛ mɔ kä ca lat ɣöö ba lɛl guäkɛ ma mɛri ɛ lar ɛ. Ɛ tɛm dee ciɛ ci thuɔ̱k. Cä thuɔ̱k. Ciɛ lar ɛ ji̱n ɛmɔ bi lat ɣɔk ilɛ ŋu ɛ ci ma Gatwec Dual. No, ruacni la gat in diɛ leave Gatwec Dual alone. Kɔl piny Simon. Cäŋ ɛ dan ɛ yuat kɛ mac kɛ 2013. Ɛ ram ɛ go̱r kɛ kä ba ma yuat kɛ duundɛ ŋäni ram kɛl. Bä kul wä kä ŋa̱t kɛ. Ciɛ. Okay, very good, very good question. Ɛ ti duɔyɛ, maybe it's not right. Di kula wila bä kula ruac dit kɛ wä duɔr mi ciɛ thiec ba kula nyɔk. Ciɛ thiec, ciɛ thiec, no, ciɛ thiec kɛ different one. Rɔl piny, leave, rɔl, leave, leave. Okay, go ahead, go ahead, go ahead. Baba la no wala. Yeah. Okay, go ahead. 2000 peace agreement. Kuäär ni kɛ 2017. Cɛ wä Khartoum kɛnɛ chief of staff dɛ. Ci kuäär yɛn wee kä wee duel wal ca wä gaŋ piny. Canɛ jɛ ŋäc. Cu na duɔth. Kɛ chief of staff dɛ, kɛ ba̱a̱y dɛ. Yep. Liɛŋä ji̱ gɔaa babadä, liɛŋä ji̱ gɔaa. Go ahead. Tap ca wee thil mɛ ba cieny. Kɛ ɣöö mɛ yian kɛ kuäran ɔ yian yɛ kɛ riɛkdan. Ciɛ riɛkdɛ kä rɔadɛ. Ciɛ puɔ̱nydɛ. Ɣöö tänɛ thi̱n. Ma ca mac di yɔtdɔ. Ca wee ba pi̱th nyɔl lätni. Ma ya pi̱th bi latdɔ. Ca wee tämɛ, pi̱th mi banɛ jɛ latdɛ ci Riek Machar bä. Group tëë ca rɔ pull out. Kɛ wä na rɛy kɛ 2015, kɛ peace 2015 ma ba kulɛ revitalize. Ɛn group mɛ cɛ rɔ rol. Mɛ cɛ rɔ rol lɔ. Cɛ wee kɔn banɛ kuar kuac. Ci a i̱ ɣöö min kulɛ tekɛ mɛy. Ɛ cikɛ ji̱ thɔndɔwni tin jɛ lä kɛn kɛ bɛŋ ni kiɛ. Ci wä duar kɛ ji̱ ɣöö cɛ bi la̱t. Pi̱th dun ɛmɔ yɛ la̱t. Pi̱th mi cɛ Gat Macar ti thi̱n, ka Gat Macar ti thi̱n. Ka la̱t, ca wä ɔkɛ. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ rɔ kɛ ɣöö, go̱rɛ ni ɣöö ba, ay ɣöö ba dä. Ɛ government. Cuɛ kɛ tëë diaal kɔn cuɛ kɛ nyɔk mɔc guɔth. Ca jɛ bi duɔ̱ɔ̱r da̱k. Ɛn. Ca nhɔk. Ca jɛ ci duɔ̱ɔ̱r bi liɛp. Ca kuäär nööŋ. Ma ya kuäär nööŋ ɔ. Liɛpä. Ma ya kuäär nööŋ ɔ. Kuäär yɛ na bi jiɔp bä bi duɔl kɛ yɛ. Täämɛ wakä Jubɛ. Ciɛ kɛ mɛ ca thany. Ciɛ te ca thany. Kɛ ɣöö ɛ racdɛ puc bɛ wä. Ma yɛ wä ya cɔl kɛ ŋuan. Gat a kuäär a ku ben bakɔ bi lar a kuɔt. At Little Caesars, grab two. Cuɛ tëë diaal ëë kɛn job seeker ëë jäk kä Khartoum. Cuɛ nyin kɛ yur rol yɔ lar ɛ thɔr biɛl kɛ cuɛ lar ɛ ria̱a̱c nhial kɛ biaŋ ni kiɛt. Ɛ kɛn ɛ wa na represent. Ka lopä. Cɛ ku ben. Cɛ raan juɔc ji̱n a berɛ ca ilath kä ŋa̱t kä ca kulɛ jiɔk wa ci thier riɛk ɛnɔ. Ji̱n a dee danɛ mɛ ŋä a kɔar organize mi kɛ pi̱th ɣöö wut cɛ yia ka̱ŋ kä jiɔk. Bula ka̱ŋ a ji̱ kä kɛ mi yiëë ji̱ dee ji̱ ka̱ŋ kä diɔk ciaŋu. So mi kɛ real puc kɛ tëë canɛ thuany a kä lath kɛ lät. Ɛŋu bi ŋä pen ben ɔ kä jɛn go̱n ɣöö mal ɛ thuany ni ɣöö ban te kɛl kɔn diɛ. Ci gat nya go̱o̱ nyaŋ a lar nɔ mi ci bä bä. Ma ci ŋä rac dee ciɛ bac let. Cuɛ cu yuth ni wä bɛ raan nä. Ɛ jɛn guɔ wä di jaŋ guɔ bɛ yu wä nɔ. Känɛ wä yieth. Ciɛn. Ko ca cɔl kä diɔk kuäärä mi ni a malä. Raan Kiir Mayardit a ji̱ lony a bikɔ bi lar thok. Kɔn nɛ ku kɛ wä jɛn ji̱ bi kä South Africa ci te thi̱n kɛ 2 years. Ji̱n ku bi ruac kɛ kɔ. Ca jiö la la nɔ mi ci bä. Ma yi ŋua kui̱c. Ba i̱ duac mac. Okay. Django, wait. Ruac in ku wɔ jek. Kä ruac in ku ŋäth ɛ mi cua di. Ŋäth ni ɣöö ca thany kä thany ɛn ram mi kualɛ juuc yɛ. Ɛ jɛn ɛ thany ɛ kɛn ɛ ram yɛ nyɔc juuc jɔr. Okay, thank you. Ram ɛ cɛ kä. Thank you. Kun ala mi juɔc dɔɔr i̱ kɛ ɣöö cɛ mat i̱ kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ na ɣöö duŋ. Ɣöö mi go̱r kɛ jɛ ram ɛ jɛn i̱ ɛ yɛ kuɔ blind fool. Kiɛn mi yɛ blind fool bɛ na i̱ wä cieŋ jiäk ciɛ mɛ cieŋ yɛ jiäk ɛn tämɛ. Ni ɛn tämɛ thil ram dee wä kä la bän dee yɛ ban liŋɛ. Airport cia ram wec kɛ bieyni bia loc ni ɛn duee lun. Ban jiäk run ɛ ban jiäk run. Ga wec gua̱a̱r bak kɔn a dhol mɛ bak jiäk run. Man to man bak jiäk. Ɛ dämaar dhol tɔɔt a guic ɛn cua lɛ di jaŋ.